Ya habla el antes representante del Indigenous People na Consejo Local Ismael Musa, kaya planta ele disqualification case contra con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar na Comelec en banc del agosto 22 este año. Según con Musa, tiene que hacer el caso na sobra gastos del alcalde durante el campaña. Ya sobra según na 81 mil de peso el gastos del alcalde na campaña y un violación según este del Omnibus Election Code. So, ya planta kita kaso con el daton mayor for disqualification case. Upon my cant reading on the statement of expenses el daton mayor, she overspent for about 81,000 pesos. Ya habla pa si Musa kaya decidi ele para planta caso contra con el alcalde, después confirma ele kay tiene que hacer el alcalde na quitada con ele como el IPMR. Pero más que no hay según que hace el alcalde na asunto del IPMR, ay continúa siempre ele planta con el caso. Ay hace según ele con este más que con el otro mga candidato, incluido el mga candidato del partido LDP, si tiene base para planta con el caso. Ta estudya pa con el mga otro SOCE, no? I have requested all the SOCE of different candidates. Si based on my computation, tiene pa otro, pero initially el mga city councilors daton dol compliance man también. Of different candidates of different Parties, because I don't belong to any party anymore. Mientras tanto, habla si Musa kaya apela ya ele al de su caso de IPMR na NCIP en banc. Pero na caso del nuevo IPMR tungko hanapi ang según tiene jurisdiction el NCIP en banc. Y adverti según con él el en banc para lleva otra vez na Regional Trial Court o RTC con el caso contra con el vicealcalde Cesar Iturralde y City Director del DILG Mohammad Taha Aracama. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.